Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w cyklu wykładów poświęconych rokowi 1920 na Pomorzu. I może najpierw wytłumaczę, skąd taki temat, to znaczy frontowe losy żołnierzy 65. Starogardzkiego oraz 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty, a wizje literackie wojny 1920 roku w prozie dwudziestolecia międzywojennego. No, muszę powiedzieć, że powody były dość osobiste, ponieważ jedną z niewielu pamiątek, które pozostały mi po moim pradziadku Janku Kleinie, jest taki życiorys, który pisał, kiedy starał się w latach 50. o pracę, gdzie spisał swoje losy dosłownie na 1,5 strony. I na tej pożółkłej kartce znalazłem główne fakty z jego życia. Wśród nich był właśnie fakt jego udziału w wojnie polsko-bolszewickiej w szeregach 65. Starogardzkiego Pułku Piechoty. Dosłownie jest to sformułowane w tym liście tak. W styczniu 1917 roku powołany zostałem do armii niemieckiej, do Lech Infanterie Regiment w Berlinie Panków, przy którym to pułku na froncie zachodnim popadłem do niewoli angielskiej 31 lipca 1917, skąd wróciłem we wrześniu 1919. Po powrocie z niewoli wstąpiłem do tajnej organizacji Wojska Polskiego i po objęciu naszej dzielnicy przez Wojsko Polskie wstąpiłem jako ochotnik do 65. Pułku Piechoty, w którym to pułku w czasie pobytu na froncie zostałem we wrześniu 1920 roku ranny i umieszczony w szpitalu mokotowskim w Warszawie. Dnia 3 maja 1921 zostałem zwolniony z wojska. I tyle zostało informacji na temat udziału pradziadka w tej wojnie. No oczywiście ja byłem za młody, żeby go poznać. On urodził się w listopadzie 1898 roku w Gniewie i jego los nie odbiegał od tego, co spotykało jego rówieśników w latach 1914-1920, rówieśników z Pomorza. Jan Klein, osiągnąwszy pełnoletność, został wcielony do niemieckiej armii, a do Polski zgłosił się jako ochotnik z chwilą wejścia wojsk polskich na Pomorze i miał wówczas 21 lat. Tak więc, jak powiedziałem, powód dla mnie zainteresowania się tym tematem był osobisty. Była to chęć zrekonstruowania losów pradziadka, po pierwsze, na froncie, po drugie, wypełnienia jego historii jakimiś faktami historycznymi, ale przede wszystkim realiami, z którymi przyszło mu się mierzyć. I stąd lektura opracowań historycznych, ale przede wszystkim pamiętników czy powieści zanurzonych w realiach wojny polsko-bolszewickiej. Historia dotycząca bezpośrednio pomorskich pułków, sposobu ich organizacji, przebiegu działań bojowych jest prosta do odtworzenia, ponieważ są to sprawy w pełni udokumentowane. Jeszcze kilka lat temu takie poszukiwania były dużo trudniejsze. Dzisiaj za sprawą digitalizacji sporej części materiałów, które były trudno dostępne, no, można takie badania przeprowadzić wręcz z domu. Młode państwo polskie było bardzo dumne ze swojej armii i kroniki poszczególnych pułków zostały z drobiazgową pieczołowitością spisane przez uczestników walk. I tak pracami nad liczącą 150 stron publikacją dokumentującą powstanie oraz
szlak bojowy 65. Starogardzkiego Pułku Piechoty kierował kapitan Ludwik Proskórnicki. Niewiele o nim wiadomo, ponad to, że generał Jan Romer, dokonując w 1927 roku inspekcji pułku, scharakteryzował go jako wzorowego oficera nadającego się do pracy w sztabach i pracującego nad sobą. I faktycznie czuć w tej pracy rękę sztabowca. Dzięki niej szlak bojowy pułku, jego batalionów, a nawet kompanii możemy zrekonstruować w zasadzie dzień po dniu, często nawet dowiadując się, jaka panowała danego dnia pogoda. Czasami zresztą pogoda miała wpływ na przebieg tych walk. Rzęsisty deszcz czy tego typu okoliczności. Podobny zarys historii wojennej posiada 66. Kaszubski Pułk Piechoty. Jej autorem jest kapitan Wacław Jankiewicz, który w latach 20. był organizatorem pułkowej biblioteki. Reprint tego opracowania w 2013 roku opublikowało Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, opatrując go tytułem Jak Kaszubi bili bolszewików, i do tej publikacji Państwa odsyłam. Natomiast w 2017 roku Pułk Kaszubski doczekał się pełnej współczesnej monografii autorstwa Mariana Hirsza. Jej tytuł to Nieustraszeni, 66. Kaszubski Pułk Piechoty imienia marszałka Józefa Piłsudskiego 1919-1939. Z niej można się dowiedzieć, że każdy oficer pułku miał obowiązek kupna broszury o historii pułku i rzecz jasna jej znajomości. Autor historii pułku 65, Proskórnicki, opisał nie tylko losy bojowe, ale proces tworzenia się tej jednostki. Powstała ona z 49. Pułku Strzelców Kresowych, który wywodził się z Błękitnej Armii Hallera, i utworzonego później 65. Pułku utworzonego w Wielkopolsce. I tutaj jakby wracając do tego życiorysu mojego pradziadka, wyjaśniło się, kiedy sięgnąłem do publikacji o tym czasie, czym była ta tajna organizacja Wojska Polskiego, do której pradziadek wstąpił. Tą informację znalazłem w artykule Krzysztofa Kordy Republika Gniewska 1919-1920, pomieszczonego w Tekach Kociewskich w 2012 roku. Tak zwana Republika Gniewska miała swoją siłę zbrojną w postaci Straży Ludowej, która była złożona z około 200 ludzi, i okazuje się, że był to rodzaj lokalnej samoobrony, która pełniła funkcje porządkowe, ale jak wspomina jeden z członków tej straży, Jan Brochoński, ze Straży Ludowej utworzono ekspozyturę tajnej organizacji wojsk polskich na Pomorzu. Baon Straży Ludowej Gniew stał się tajnie zapasowym baonem 65. Pułku Strzelców Starogardzkich w Gniewie pod rygorem i dyscypliną ściśle wojskową. Tak więc okazuje się, że utworzony wcześniej w Wielkopolsce pułk wkroczył do Gniewu 27 stycznia 1920 roku i w tym właśnie czasie 239 szeregowych, w tym 200 członków Straży Ludowej, wstąpił ochotniczo w jego szeregi wraz ze swoim dowódcą porucznikiem Głowackim. I wśród nich zapewne znajdował się szeregowy Klein. Stanowili oni później trzon 2 batalionu jednostki. No i zwracam tutaj uwagę Państwa na tą liczbę 239, bo w konfrontacji z niedużym przecież i mającym bardzo duży procent ludności niemieckiej Gniewem budzi to wrażenie. Mówi o entuzjazmie tamtejszych mieszkańców dla Polski i panujących wśród nich patriotycznych nastrojach. Warto przy tym wspomnieć, że spory wpływ na morale pułku mieli jego doświadczeni żołnierze z 49. Pułku Strzelców Kresowych, którzy brali udział już w walkach 1919 roku,
ale duża część z nich została, tych właśnie starszych roczników, została zwolniona z wojska. Chodzi konkretnie o tych, którzy pochodzili z rocznika 1895 i starszych, a w ich miejsce przydzielono rekrutów z Pomorza. I tutaj trzeba powiedzieć, że fuzja 49 pułku z nowo tworzącym się 65 nie była z początku przyjęta z akceptacją przez starych żołnierzy. Początkowo przyjęli to z niechęcią, bo tutaj w dziejach Starogardzkiego Pułku czytamy: pozostałych natomiast ogarnął smutek i żal. Tradycja pułku, tak pięknie wznosząca się po tylu trudach i przejściach wojennych, miała przerwać się bezpowrotnie. Powstały więc nie tylko wśród podoficerów i szeregowych, ale nawet wśród oficerów oznaki niezadowolenia i narzekania, które doniosły się na prośbę oficerów drogą służbową do samego dowódcy frontu pomorskiego, generała Hallera. I dopiero osobiste przemówienie Hallera do pułku w Kościerzynie w marcu roku 1920 spowodowało uspokojenie nastrojów. Haller zapewnił tam, że sztandar tworzącego się pułku tym sztandarem będzie stary sztandar 49 Pułku Strzelców Kresowych i polecił podkomendnym spokojne wykonanie rozkazów. I tutaj też należy powiedzieć, że ta kadra dowódcza 65 Pułku niekoniecznie była związana z naszą dzielnicą, czyli z Pomorzem. Dowódcy 65 Pułku pochodzili często z innych niż Pomorze regionów kraju. Dowódca całej jednostki, podpułkownik Franciszek Korewo na przykład, pochodził z Kowińszczyzny i miał doświadczenie frontowe z frontu wschodniego w armii rosyjskiej. Walczył tam w składzie II Korpusu Polskiego. Z kolei dowódcą II batalionu, czyli tego, do którego zostali skierowani ochotnicy z Gniewa, był Rafał Krywko, pochodzący z powiatu wileńsko-trockiego i służący wcześniej w wojskach polskich w Murmańsku. Więc rozmaite historie osobiste, rozmaite jednostki z różnych regionów, ludzie z różnych jednostek frontów znaleźli się tutaj. I tym samym było jasne, że w tradycji rodzinnej zachowało się takie wspomnienie o pradziadku, to, które konkretnie przekazał kuzyn mojej mamy, najstarszy z kuzynów, Zbigniew Kruszka, który zapamiętał, że pradziadek był zdeklarowanym zwolennikiem generała Hallera, a za Józefem Piłsudskim nie przepadł. I no, tak to sobie rekonstruując oczywiście, można się spodziewać, że Pułk Starogardzki, który miał te tradycje związane z Błękitną Armią i który znalazł się na froncie w czerwcu 1920 roku, czyli w zasadzie już w bardzo trudnym momencie, nie takim triumfalnym dla polskiej armii, ale już w momencie, kiedy naciskały na Polaków bardzo mocno wojska Budionnego, że wcale nasi żołnierze z Pomorza nie musieli być przekonani co do sensu tej walki gdzieś na Dalekim Wschodzie, w okolicach Kijowa. Zwłaszcza, że jak już się tam znaleźli, sytuacja była bardzo trudna i w zasadzie od razu zostali użyci w ciężkich walkach. I tutaj chciałbym nawiązać teraz do historii drugiego pułku, który interesuje mnie dzisiaj, czyli 66 Pułku Piechoty, czyli Pułku Kaszubskiego, ponieważ tutaj historia jest w znaczny sposób odbiegająca od Pułku Starogardzkiego. 66 Pułk Kaszubski zaczął się formować w Poznaniu-Jeżycach w październiku 1919 roku z rozkazu dowódcy dywizji pomorskiej pułkownika Stanisława Skrzyńskiego.
Jego zaczątek stanowili żołnierze pochodzący z Kaszub, służący wcześniej w pułkach grudziąckim i toruńskim. A tymczasowe dowództwo nad nimi objął porucznik Leon Kowalski, wówczas 37-letni dziennikarz i działacz młodokaszubski z powiatu starogardzkiego. On później w okresie międzywojennym pełnił funkcję starosty w Kartuzach, w Kościerzynie, Świeciu, czyli aktywna w tamtym czasie na Pomorzu postać. Dosłużył się stopnia majora, po czym przeszedł już w 20 roku w stan spoczynku. Natomiast jak tutaj Państwo pewnie już jakby zauważyli, ten zarys historii wojennej 66 Pułku Piechoty jest opatrzony informacją, że był to pułk imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Jak do tego doszło? Otóż jeszcze w 1919 roku do naczelnika państwa udała się delegacja złożona z wojskowych i cywili z Kaszub i tam odczytano petycję następującej treści. Do naczelnika państwa i naczelnego wodza wojsk polskich, komendanta Józefa Piłsudskiego, wiernych synów Polski, Kaszubów, Prus Królewskich i Pomorza, petycja. Wiekowe kajdany ojczyzny naszej skruszone, pęta niewoli odpadły. Pod skrzydła opiekuńcze matki naszej Polski dąży dziś sercem wezbrane miłością lud kaszubski i czuje już świtanie jasnej chwili złączenia i rwie się zaświadczyć przed całym światem, że Kaszub chce i umie być Polakiem. Hołd Ci składamy, naczelniku i wodzu. Hołd życia i krwi najlepszych synów ziemi naszej, żołnierzy Kaszubów, i pokornie prosimy, racz przyjąć jako szef pod Twe wysokie zarządzenie nasz pułk kaszubski. Prowadź go i doprowadź ku chwale i potędze naszej wielkiej ojczyzny. I podczas tego samego spotkania plutonowy Jan Hirsch zwrócił się do naczelnika w języku kaszubskim. Tutaj podaję to wypowiedź w tłumaczeniu na język polski, żeby Kaszubczyzny nie kaleczyć. Więc w tłumaczeniu ta wypowiedź brzmi następująco. My, Kaszubi, mimo długiej pruskiej niewoli, nadzwyczajnych wysiłków ze strony zaborców, nie daliśmy się zniemczyć. Zawsze czuliśmy się Polakami. My, Kaszubi, sercem gorącym miłujemy swoją polską ojczyznę. Nasze przywiązanie do ojczyzny pokażemy w boju. Tutaj też trzeba powiedzieć, że ten plutonowy, a później podporucznik Jan Hirsch był jednym z bohaterów tego pułku, który rzeczywiście zginął w czasie tej wojny, był jednym z wyróżniających się żołnierzy i oficerów i no, oczywiście został odznaczony wszystkimi możliwymi orderami, które wówczas za dokonania na froncie przyznawano. Jaka była reakcja Józefa Piłsudskiego na tą delegację, spotkanie z tą delegacją kaszubską? Zanotowano, że Piłsudski był wyraźnie poruszony i na wniosek delegacji zgodził się, aby pułk przyjął jego imię. Czyli teraz pełna nazwa właśnie już od tego czasu brzmiała Kaszubski Pułk Strzelców Pomorskich naczelnego wodza komendanta Józefa Piłsudskiego. I no, warto tą chyba historię przytoczyć, bo widzimy, że już w samym początku swojego istnienia Pułk Kaszubski mocno związał się z postacią naczelnika państwa, z czego należy się domyślać, że jego osoba była darzona w pułku wielkim szacunkiem i otaczana rodzajem kultu. To jest poniekąd chyba w kontrze do przeważających w nas w zaborze pruskim sympatii endeckich i chociażby Jan Karnowski w swoim pamiętniku Moja droga kaszubska wspomina, że był właśnie w tym 1919 roku Piłsudczykiem i że było to trudne wówczas doświadczenie. Być może tutaj podawałem informację, że także Leon Kowalski, który dowodził pułkiem
no właśnie w tamtym okresie też był związany z ruchem młodokaszubskim, że być może zwrócenie się do naczelnika miało takie podłoże, że w ogóle wśród dawnych młodokaszubów te sympatie dla Piłsudskiego w tamtym momencie były większe niż dla działaczy NDC, ale tutaj się nie wikłam w te sprawy, na których mało się znam. Prawdopodobnie historycy zajmujący się tym okresem potrafią tutaj na ten temat powiedzieć więcej. I oczywiście ten fakt, że Piłsudski był patronem Pułku Kaszubskiego, nie tylko rzutował na jakieś tak sympatie żołnierzy, ale miał jakieś później konkretne przełożenie na budowanie narracji o historii tej jednostki. Tu mówię szczególnie o boju pod wsią Bobrójki, no, która w zasadzie była sztem bojowym pułku. Ten bój rozegrał się niedaleko rzeki Prypeć na Polesiu. Współcześnie wieś ta znajduje się zaledwie 30 kilometrów od strefy zamkniętej wskutek wybuchu elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Tam właśnie Kaszubi zadali ciężkie straty sowieckiemu pułkowi i znaleziono papiery sztabowe świadczące, że jednostka bolszewicka pobita przez Kaszubów, że ten pułk bolszewicki nosił imię Lenina. I w związku z tym w publikacji pułkowej czytamy: musimy tu podkreślić, że niezwykłym zbiegiem okoliczności w pierwszej swojej bitwie pułk nasz, który ma ten wielki zaszczyt, że szefem jego jest pierwszy żołnierz odrodzonej Polski Józef Piłsudski, walczył z rosyjskim pułkiem, którego szefem był również największy człowiek ówczesnej sowieckiej Rosji, naczelnik państwa Lenin, i że odniósł nad nim zwycięstwo. Była to szczęśliwa wróżba, że tak jak pułk Piłsudskiego pobił pułk Lenina, tak i wojska polskie pod wodzą Piłsudskiego pobiją wojska rosyjskie. I może teraz powiem tutaj niecoś o dowódcy Kaszubskiego pułku. No, to dowództwo się zmieniało kilkakrotnie, ale w zasadzie w najważniejszych miesiącach 20 roku dowództwo nad Kaszubskim pułkiem sprawował ówcześnie major, później podpułkownik Czesław Jarnuszkiewicz, legionista, który później dosłużył się stopnia generała brygady. No jest to niebanalna, nieco zapomniana postać, syberyjski zesłaniec, który walczył w legionach Piłsudskiego, a w 1939 roku znalazł się w niewoli sowieckiej, uniknął jednak rozstrzelania w Katyniu, więziono go podobnie jak generała Andersa w więzieniu na Łubiance, z niewoli zaś wydostał się w tym czasie późniejszy dowódca polskich sił zbrojnych ZSRR, ale wskutek konfliktu z Andersem, mimo swoich starań, nie objął już później żadnych funkcji w wojsku. Zmarł natomiast w 1988 roku na emigracji w sędziwym wieku 100 lat. I właśnie pod dowództwem Jarnuszkiewicza pułk kaszubski przeszedł swój szlak bojowy i zatem dowodził on pułkiem w kluczowym, najtrudniejszym okresie wojny 1920 roku. I tu trzeba powiedzieć, że Jarnuszkiewicz zostawił po sobie wspomnienia i choć nie jest to pełny pamiętnik, a jedynie opis ważniejszych okresów jego życia, związanych z działalnością konspiracyjną i wojskową, to rzecz jasna nie zabrakło tu miejsca dla bojów, które stoczył jako dowódca Kaszubskiego pułku i wiele ciepłych słów Kaszubom w tych wspomnieniach poświęcił. Przede wszystkim wyraża się o tej jednostce jako dowódca z wielkim uznaniem. Zwraca uwagę, że wszyscy oficerowie pochodzili z armii niemieckiej, wzięli udział w powstaniu wielkopolskim i w większości pochodzili z Pomorza. I tutaj jeszcze podkreśla to Jarnuszkiewicz, że, no i tu dosłownie to jest z tych wspomnień
cytuję tą jego opinię o podkomennych. Jednak kośćcem pułku, który stanowił o wartości bojowej i jego obliczu, byli podoficerowie. Pochodzili oni przeważnie z Pomorza i Kaszub, przeszli doświadczenia wojenne w szeregach armii niemieckiej, a swój patriotyzm potwierdzili wstępując w szeregi powstańców wielkopolskich. Ten duch patriotyzmu połączony z zaletami bojowymi nie zawiódł nigdy w najcięższych kryzysach toczonych walk i niesłusznie twierdzi generał Władysław Sikorski, tutaj nawiązuje Januszkiewicz do książki Nad Wisłą i Wkrą, że i ta dywizja 16 była zbyt wyczerpana fizycznie i moralnie, gdyż moralnie pułk nie zawiódł nigdy. Czyli takie mocne słowa i widać też takie emocjonalne przywiązanie dowódcy do swoich żołnierzy. Pułki pomorskie stoczyły wiele ważnych starć z bolszewikami. 65. Pułk na Wołyniu, 66. na Polesiu nad Bugiem. Oba brały udział w ofensywie z Nadwieprza i w późniejszym uderzeniu na wschód. Nie będę tutaj jednak z kronikarską drobiazgowością wymieniał tych wszystkich starć z nieprzyjacielem, bo o tym mówią wspomniane historyczne publikacje. No i teraz przejdźmy do połączenia tej historii pomorskich jednostek z tym, co możemy przeczytać w literaturze pięknej, w literaturze wspomnieniowej, ale też w literaturze fikcjonalnej na temat wojny 1920 roku. Czyli nie tylko fakty, ale także realia. Wojna polsko-bolszewicka nie pozostawiła w literaturze Pomorza wielu śladów, które byłyby prozatorskim świadectwem odbytych walk. Natomiast chwilą powstania PRL-u pamięć o bojach z bolszewikami była surowo zwalczana. Dlatego jeśli takie wspomnienia były opublikowane w międzywojniu, to już później nie miały szans na druk. I być może jakieś jeszcze odkrycia, kto wie, kryją się w jakichś dokumentach i listach rodzinnych. Natomiast jeżeli mam powiedzieć o tym, co już zostało ujawnione, co zostało wydrukowane, to trzeba przede wszystkim powiedzieć o wspomnieniach Jana Mazurkiewicza. One były drukowane w prasie przed wojną, natomiast w 1975 roku Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie wydało te wspomnienia pod tytułem Los żołnierza, z tym, że była to wersja okrojona przez cenzurę. To jest to właśnie to wydanie z lat 70. Zawiera ona dwie części. Pierwsza poświęcona jest doświadczeniom Jana Mazurkiewicza podczas służby w armii niemieckiej, druga zaś opowiada o okresie angielskiej niewoli. Trzecia część była poświęcona z kolei jego uczestnictwie w wojnie 1919, a później 20 roku. I ta ostatnia, trzecia część nie została w 1975 roku wydana właśnie w tej książeczce, która jest no, pozbawiona tej w zasadzie zakończenia. Natomiast ci, którzy interesują się losami Jana Mazurkiewicza, no mają już w tej chwili możliwość przeczytania tych wspomnień w publikacji książkowej, tylko no, są to wspomnienia ukryte w innej książce, która jest poświęcona jemu synowi, Wincentemu Mazurkiewiczowi. Tą książkę przygotował do druku profesor Borzyszkowski i właśnie ta trzecia część, w której pisał Jan Mazurkiewicz o swoim uczestnictwie w wojnie polsko-bolszewickiej, tam się znalazła. I to w ogóle jakby wszystkie wspomnienia Jana Mazurkiewicza, zarówno te, które odnoszą się do służby w niemieckim wojsku w czasie I wojny światowej, jak i te wspomnienia
z 1919 i 20 roku są bardzo cennym źródłem, ponieważ pisze tam prosty żołnierz, patriota, ktoś o silnym kośćcu moralnym, o tych wydarzeniach. Jednocześnie jest to oczytany samouk, który ma swoje zdanie i potrafi je wypowiedzieć także piórem. Z jego wspomnień dowiadujemy się, że polskiego w piśmie zaczął się Jan Mazurkiewicz uczyć pod wpływem niemieckiego kolegi. Tu się cofam do tych jeszcze wspomnień z I wojny światowej. Janie, powiedział pewnego dnia do mnie Heinrich, kiedy wyszliśmy sobie w pole i byliśmy sami. Powinieneś się starać opanować język polski w piśmie. Dlaczego mi to radzisz? Bo po pierwsze, z twoich listów do mnie pisanych widzę, że mógłbyś się tego nauczyć. Po drugie, po wojnie na pewno powstanie Królestwo Polskie, a wtedy mógłbyś uzyskać jakąś posadę. I to radzi Janowi Mazurkiewiczowi jego niemiecki kolega, z którym przebywają bardzo ciężkie chwile na froncie zachodnim w czasie I wojny światowej. Wtedy Jan Mazurkiewicz zaczyna się uczyć języka polskiego w piśmie. No, oczywiście mówił w języku polskim, natomiast w zaborze pruskim skończył tylko 4-klasową szkołę i polskiego w piśmie się nie uczył. Natomiast wspomnienia spisywał w latach 24 do lat 30. Ponad 10 lat te wspomnienia powstawały. I widać, że parę lat po tym, jak zaczął się zajmować opanowaniem polskiego w piśmie, już potrafił nadać tym wspomnieniom jakąś formę literacką. Jest to, muszę powiedzieć, niezwykłe, jak szybko ten język polski piśmienny opanował. I być może jest to relacja taka jakby nieskomplikowana, bez jakichś właśnie upiększeń literackich, ale właśnie dlatego bardzo taka uderzająca, szczera, pozbyta zupełnie jakichś elementów zbędnych, ponieważ zarówno w częściach poświęconych I wojnie światowej, jak i wojnie z bolszewikami te wspomnienia są złożone ze spójnych kompozycyjnie rozdziałów, w których zawsze wyeksponowany zostaje jakiś jeden wątek, przez co otrzymujemy ciąg sugestywnych obrazków, które rozgrywały się w realiach wojennych, no, najpierw I wojny światowej, a później wojny z bolszewikami. I Mazurkiewicz w pełni panuje nad materią swoich wspomnień. Brak tu, jak już mówiłem, zbędnych informacji. Wszystko jest podporządkowane jak najprostszemu, najbardziej sugestywnemu opowiedzeniu zdarzeń, których był uczestnikiem i świadkiem. I choć pochodził z biednej, wielodzietnej rodziny, po powrocie zaś pełnił do Polski, już wolnej Polski, pełnił funkcję później kierownika pociągu, więc chyba jakiś awans jednak społeczny Polska mu przyniosła. I to zdało się, tak jak już mówiłem, wykształcić i piórem zapisać swoje wspomnienia, które mają unikatowy charakter na tle dziejów tutaj Kaszubów, dziejów Polaków z Pomorza. Co jeszcze tutaj jest ciekawe, jeżeli chodzi o jego wspomnienia, to że te diagnozy, którymi przepełnione są te obrazki, są przepełnione głęboką empatią dla drugiego człowieka i humanizmem. I one są warte uwagi, ponieważ Mazurkiewicz wykazuje wyjątkową odporność na wojenną propagandę i także, choć jest człowiekiem wierzącym, można powiedzieć głęboko wierzącym, to też jest daleki od dewocji, więc wykazuje się tutaj prost, można powiedzieć,
dużą inteligencją i mądrością życiową. Autor Losu żołnierza urodził się w roku 1892, więc w 1920 roku miał za sobą 28 lat trudnego i bogatego w doświadczenia życia. Złożyły się na nie kilkuletni pobyt w różnych niemieckich landach, gdzie udał się w poszukiwaniu pracy, 3-letnia służba w niemieckim wojsku, niewola angielska, wreszcie miesiące spędzone w błękitnej armii Hallera. Czyli Mazurkiewicz należał do żołnierzy wspomnianego już 49. Pułku Strzelców Kresowych, który wcielono później do nowo utworzonego 65. Starogardzkiego Pułku Piechoty. Fragmenty pamiętnika z 1919 roku nie są bogate wydarzenia frontowe, co poniekąd mówi o małej intensywności działań wojennych. 49. Pułk Strzelców Kresowych stacjonował przez pewien czas na Mazowszu. Dominującymi zaś wątkami we wspomnieniach Mazurkiewicza z tego czasu są te, które dotyczą stosunku tamtejszych mieszkańców, czyli mieszkańców Mazowsza do Żydów oraz spotkania z ubogimi kobietami oferującymi swoje ciało za chleb, więc ciężkie realia także dla całego społeczeństwa powojennego. Zdarzenia te robiły na Mazurkiewiczu wyraźne wrażenie i jako przykład też jakby moralnego upadku związanymi z ciężkimi sytuacjami życiowymi. W oczach żołnierza z Pomorza społeczność mazowiecka jest bierna, roszczeniowa i obwinia za wszystko Żydów. To jest takie ciekawe, uderzające w tych fragmentach poświęconych rokowi 1919 i pobycie na Mazowszu. Tak jak już powiedziałem, autor pamiętnika Głęboko wierzący katolik jest, co warto podkreślić, wolny od antysemityzmu. Wspomina tak. Umieszczono nas w koszarach w Nowym Dworze i znowu zjawiła się falanga obdartych chłopów, kobiet i mężczyzn, by biadać na swój niedostatek i oskarżać Żydów. Podjudzanie nie dało na siebie w skutkach długo czekać. Tu i ówdzie zdarzały się wybryki obcinania Żydom brud. Jednak dzięki wezwaniu samego generała Hallera wpadki takie przestały się powtarzać. I tu trzeba powiedzieć, że opisane przez Mazurkiewicza incydenty nie zostały pominięte w historii pułku spisanej przez kapitana Proskórnickiego, który pisze: ludność miejscowa otoczyła pułk od pierwszego dnia względami i opieką. Żołnierz zachowywał się wzorowo, jedynie skutkiem antagonizmu do ludności żydowskiej przyszło kilka razy do pobicia Żydów i zajść gorszących, w których żołnierze pułku, a nawet i pojedynczy żołnierze francuscy za przykładem oddziałów marynarki i Armii Krajowej wzięli udział. I jeszcze jeden ciekawy wątek, który pojawia się w wspomnieniach z roku 1919, to fakt, że służą z nim razem żołnierze żydowscy. I przyjmują oni zróżnicowane postawy. Jedni starają się nie wyróżniać, ale zdarzają się też tacy, którzy w obecności Polaków rozmawiają ze sobą w jidysz i to jest coś, co nie do końca się podoba nawet autorowi Losu żołnierza, który zwraca uwagę, że w towarzystwie powinni się posługiwać polskim i tłumaczy to względami wychowania i powołuje się na swoje zachowanie w wojsku niemieckim, gdzie starał się mówić po niemiecku, ale taki fakt, że służy tutaj właśnie w tej armii razem z żołnierzami żydowskiego pochodzenia, też jest wart podkreślenia, że właśnie Żydzi także znajdowali się w szeregach polskiej armii wówczas. Nie tylko stosunki polsko-żydowskie stały się przedmiotem refleksji Mazurkiewicza. W późniejszym okresie pułk zostaje skierowany na Ukrainę. Do września 1919 roku 49. Pułk Strzelców Kresowych znajdował się pod komendą oficerów francuskich, by potem przejść pod komendę Polaków. Autor pamiętnika odnotowuje to z przykrością. Zmieniło się od razu. Znikła harmonia między przełożonymi a podwodnymi. Zaczęły się psuć stosunki. Nasz baon objął porucznik Z, który wyglądał tak, jakby na twarzy miał napisane, że jest dręczycielem ludzi. W innym miejscu Mazurkiewicz opisuje zachowanie tego samego oficera. Pod oknem naszej kwatery przyjeżdża parę podwód. Porucznik Z jak zwykle pogania ludzi na hajką. W pewnej chwili dopada do jednego z wozów i okłada niemiłosiernie siedzącego na nim chłopa. Jej Bohu, biada nasza chazjajna, patrząc przez okno. Co to za bolszewik, ten cholera Litwin. Pułk nie spotkał się z większymi oddziałami Ukraińców, zatem niewiele
punktu wojowania. Ciekawe są natomiast obserwacje autora dotyczące Ukrainy i jej mieszkańców, no ale tutaj oczywiście z braku czasu pominę. W marcu 1920 roku Jan Mazurkiewicz został zdemobilizowany, gdy zaś w lipcu sytuacja przybrała dramatyczny obrót. Wstąpi ponownie do wojska, nie znalazł się już jednak w swojej wcześniejszej jednostce, czyli w szeregach 65 Pułku, ale w dywizji ochotniczej. Do jego losów jeszcze wrócimy. Również w latach 70. ukazała się książka Józefa Iwickiego z myślą o niepodległej. Listy Polaka, żołnierza armii niemieckiej z okopów I wojny światowej 1914-1918. Ich autor był przedstawicielem pomorskiej inteligencji. Jest to cenne źródło, które pokazuje odrębność świadomości Pomorzan. Iwicki napisał w czasie I wojny światowej około 300 listów do matki, z których jedynie wybór ukazał się we wspomnianej książce. To jest ta książka. Ze względu na adresatkę nie ma w nich epatowania wojenną drastycznością, sporo zaś miejsca zajmują rozważania polityczne, komentarze do zawartości gazet tego okresu, polskich i niemieckich, opisy Belgii, stosunków narodowościowych w oddziale Rzeszy Niemieckiej. Znaleźć tu można m.in. obserwacje dotyczące Wielkopolan. Kontakt z nimi był dla autora czymś nowym, jako dla kogoś, czyja droga edukacji wiodła przez Pelplin i Wejherowo oraz Politechnikę Gdańską. I pisze Iwicki tak. Usłyszałem przy stole w przeciwległym kącie pokoju rozmowę polską prowadzoną poprawnym językiem. Z akcentu, a głównie ze sposobu zachowania się poznałem, że to Poznańczycy. Takie manifestowanie polskości, głośne, narzucające się zupełnie beztroskie, to cecha Poznańczyków. Zupełnie inaczej zachowują się w podobnym wypadku uświadomieni zachodnioprusacy. Ci nie rozmawiają nigdy tak głośno, ale po cichu, dyskretnie, prawie przytłumieni, tak iż tylko najbliżsi mogą to usłyszeć, że to Polacy. Jest to manifestacja przezorniejsza, ostrożniejsza, więcej defensywna, w przeciwieństwie do ofensywnej poznańskiej. Poznańczycy czują się od razu przy swym stole jak u siebie w domu, podczas gdy zachodnio-Prusaków razi stale obecność obcych. Jest to wynik nie tylko odmiennych warunków życia narodowego, ale też i odmiennego zupełnie usposobienia. Dlaczego wracam do właśnie tych listów z I wojny światowej, tutaj w kontekście wojny polsko-bolszewickiej? Ponieważ jest to ważne świadectwo o odrębności, takiej mentalności w obrębie samego zaboru pruskiego, na który Polacy z innych części Polski zwykli patrzeć raczej jednolicie. Czyli warto zwrócić uwagę na ten brak ostentacyjności w zachowaniu Polaków z Pomorza i to znajduje później potwierdzenie również we wspomnieniach Jana Mazurkiewicza. Prawdopodobnie dużo więcej takich obserwacji mógł poczynić Iwicki już w Armii Polskiej w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Korespondencja z matką trwała bowiem dalej, gdy już był oficerem w Wojsku Polskim, ale listy te, jak pisał Józef Bożyszkowski, pozostają w zbiorach wrocławskiego Solineum. Być może uzyskają one jeszcze światło dzienne, czekają na kogoś, kto z biblioteki by te listy wydobył ich treść i nam przekazał. Zważywszy na przenikliwość Iwickiego zaprezentowaną w czasie I wojny światowej, z którą możemy się zetknąć tutaj w tej publikacji, na pewno byłoby to interesujące. O wojnie polsko-bolszewickiej pisali reportażyści, korespondenci wojenni, pisali wybitni polscy pisarze. W tej grupie znaleźli się m.in. Stefan Żeromski, Karol Iżykowski, Melchior Wańkowicz. Wśród oficerów i żołnierzy znajdowali się m.in. Władysław Broniewski, Kazimierz Wyrzyński, Józef Mackiewicz. Powstały też powieści poświęcone wojnie 1920 roku. I można podzielić te publikacje na kilka zasadniczych grup. Po pierwsze są to korespondencje wojenne oraz reportaże przeznaczone do publikacji w prasie. Po drugie, jest ta już wspomniana literatura dokumentu osobistego, czyli listy i pamiętniki. Po trzecie, proza fikcjonalna, czyli powieści, opowiadania, bazujące najczęściej na własnych doświadczeniach frontowych, jakoś literacko przetworzone. I pierwsza grupa tekstów to jest korespondencje wojenne
i reportaże, choć nieraz pisane dla doraźnych celów i mające posmak maniery języka literackiego tamtych lat, czyli pełnego patriotycznych uniesień oraz stanowiących przedłużenie działań propagandowych walczącego o swój byt państwa, niesie jednak szereg ważnych informacji, ponieważ odtwarzają atmosferę, ton publicznych wypowiedzi tamtego okresu, nie pozostawał on bez wpływu na zwykłych żołnierzy i objawia się to przede wszystkim w stosunku do nieprzyjaciela. Karol Iżykowski, czyli wybitny krytyk literacki, no, kojarzony raczej z taką postawą klerykizmu, a tutaj znajdujący się na froncie jako korespondent wojenny, notuje, że propaganda komunistyczna nie ma siły oddziaływania na polskich żołnierzy, ponieważ gardzą oni bolszewikami. I tutaj dosłownie wypowiedź Iżykowskiego przytaczam. Bolszewik nie jest dla żołnierza polskiego reprezentantem jakiegoś nowego porządku, czy raczej nieporządku społecznego. Nad tą stroną zjawiska nasz żołnierz się nie zastanawia. Bolszewik jest dla niego gorszym gatunkiem człowieka, czymś zbliżonym do małpy. Największą obelgą w wojsku dziś jest nazwać kogoś bolszewikiem. Konie, które nasz samochód wyciągały z piasków nadburzańskich, zachęcano batem wśród okrzyków. Ty cholero bolszewicka. A jeden pies pułkowy nazywa się Trocki. Zanotował Karol Iżykowski. I to była, jeżeli spojrzeć na stosunek do jeńców, dzika, brutalna wojna, nieregulowana tutaj umowami międzynarodowymi. Bolszewicy, o czym zaświadcza z kolei wybitny pisarz i żołnierz Konarmii Budionnego Izaak Babel w swoim dzienniku 1920, mordowali polskich oficerów. Dlatego żołnierze polscy, poddając się, zrzucali mundury, tak aby dowódców nie można było odróżnić od podkomendnych. Przebieg działań wojennych w 1920 roku to ciąg zdarzeń, w których sukcesy i zwycięstwa na froncie przeplatają się z klęskami, zwątpieniem i upadkiem morale. Główne akordy kampanii 1920 roku to wyprawa kijowska, późniejszy odwrót wojsk polskich, ofensywy Konarmii Budionnego i wojsk Tuchaczewskiego, bitwa warszawska i nadniemeńska. Dopóki wojna toczyła się daleko nad Berezyną i Dnieprem, dla sporej części społeczeństwa była czymś nie do końca realnym. Dopiero trwający 2 miesiące odwrót i pojawienie się bolszewików na obszarze ziem zamieszkanych w większości przez Polaków uczyniły wojnę sprawą całego narodu. Przedstawiany więc przez korespondentów wizerunek żołnierzy polskich zależał więc od okresu wojny. Nie zawsze był to więc obraz zwycięzców. I tutaj dość trzeźwo stan Armii Polskiej w lipcu 1920 roku przedstawiła nam Grzegorz Siedlecki, który oczywiście też zracjonalizował ten stan psychiczny żołnierzy Wojska Polskiego. I tu przytaczam tę wypowiedź. Lipcowa armia nasza przedstawiała obraz taki, jaki przedstawiałaby każda armia złożona przeważnie z rekruta, a wystawiona na groźbę pośpiesznego odwrotu na przestrzeni kilkuset wiorst. Była to armia w stanie zupełnego rozstroju. Nie ma takiego wojska, które by po orkiestry ceremonialnym marszem wędrowało wśród bezustannych osaczeń od Kijowa po Dęblin i od Połocka po Płock. Odwrót pozbawiony z natury rzeczy podstawowych praw łączności bojowej, odwrót uniemożliwiający normalną dostawę żywności, zmęczenie, przechodzące siły ludzkie, głód, rany, ciągłe niebezpieczeństwo i doprowadzające do rozpaczy poczucie klęski, to wszystko ze wspaniałej, znakomitej armii naszej uczyniło przez 2 miesiące luźną masę straceńców. Zaczęła się szerzyć dezercja, powstał popłoch. Wczorajszy bohater dziś naraz nie dotrzymywał pola, rzucał karabin, uciekał, a obok tego stanu moralnego choroby fizyczne, czerwonka, tyfus. No i tutaj wspomniany już nasz pomorski pamiętnikarz Jan Mazurkiewicz, choć wcześniej ze względu na wiek został zwolniony z wojska, latem 1920 roku zgłasza się do niego ponownie i ten krok wówczas dla jego otoczenia pozostaje łagodnie mówiąc niezrozumiały, że mając za sobą służbę wojskową idzie po raz kolejny do armii. I już w trakcie drogi na front Mazurkiewicz obserwuje objawy tej paniki społecznej, czyli obsesję szpiegostwa, eskalacji nastrojów antysemickich. Opisuje na przykład sytuację, w której żołnierze nie chcą wykonać rozkazów oficera, uważając go za Żyda. Dopiero interwencja Mazurkiewicza i kilku innych świadków zdarzenia rozwiązuje sytuację. I tym razem
Mazurkiewicz trafia do dywizji ochotniczej, do nowo utworzonych pułków, które są niemal natychmiast rzucane na front. Mają za sobą doświadczenia I wojny światowej, które tak sugestywnie opisał w 2 pierwszych częściach Losu żołnierza. Mazurkiewicz jest dobrym i odpornym psychicznie żołnierzem, a w przeciwieństwie do młodocianych rekrutów. I pisze tam tak. Bolszewicy rozpoczynają ogień. W naszych liniach przebiega rozkaz do oszczędzenia amunicji. Mamy tylko 120 naboi, żadnego granatu ręcznego. Kule świszczą naokoło. Od czasu do czasu słychać trzask łamanych gałązek. Ogień się wzmaga. Leżę sobie w moim dołku i przez złanie urządzony otwór w ziemi wyglądam na szerokie pole i myślę sobie, taka wojna to nic. Trzeba mieć spokojne nerwy i zastosować odpowiednią taktykę. Nie ma żadnej artylerii. Z karabinami choćby cały rok trudno jest przygotować grunt do ataku. Ale ku swojemu zaskoczeniu Mazurkiewicz zauważa później, że świeżo wcieleni do wojska chłopcy szybko się załamują i kompania idzie w rozsypkę. Złości go wtedy, że jego ziomkowie z I wojny światowej, mający doświadczenie frontowe z armii Kaisera, zamiast zgłosić się do armii, pozostali w cywilu. Więc wspomnienia Mazurkiewicza z kampanii 20 roku nie mają nic wspólnego z budującymi obrazami zwycięstwa czy bohaterstwa. Dominuje chaos, brak przeszkolenia i panika, brak oficerów potrafiących zapanować nad oddziałami. Wczorajszy ochotnik może stać się łatwo dezerterem. Dużo lepiej, trzeba to powiedzieć, było oczywiście w regularnych pułkach, do których należały pułk starogardzki i kaszubski, choć wielokrotnie ze względu na ogólną sytuację musiały się one wycofywać, to zachowały spoistość przez cały swój okres istnienia. O dokonaniach pułków decydowała jednak kondycja oddziałów niższego szczebla. O tym lepiej zaświadcza niż publikacje historyczne właśnie literatura piękna. I tutaj przejdźmy do właśnie tej prozy, która tej prozy fikcjonalnej, która bazuje oczywiście na doświadczeniach frontowych. Ta proza jest stosunkowo nieliczna. Maciej Urbanowski, napisany bezpośrednio po walkach, zbiór opowiadań Koń na wzgórzu Eugeniusza Marczewskiego, opowiadanie Loluś Brajek Antoniego Ferdynanda Osendowskiego, czy opowiadania, reportaże Strzępy Popieli Melchiora Wańkowicza. Oraz późniejsze już powieści W polu Stanisława Rembeka oraz Lewa Wolna Józefa Mackiewicza. Te dwie ostatnie uważa badacz za arcydzieła. No tutaj jeszcze bym dorzucił pewnie Nadbereźnieńców Floriana Czarnyszewicza, w której wojna polsko-bolszewicka nie jest jednak tym wydarzeniem centralnym. Ale wiadomo, że poprzez powstanie tej powieści Czarnyszewicza zawdzięczamy skutkom wojny polsko-bolszewickiej, to znaczy faktowi, że część Polaków znalazła się już wtedy po traktacie ryskim za granicami odrodzonej Polski na wschodzie. I oczywiście ta perspektywa Polaków z Kresów w ogóle zdominowała spojrzenie na wojnę 20 roku. I tutaj też w tej kategorii bym umieścił jednak powieść Mackiewicza, która była pisana przez kogoś, kto był zaangażowany bezpośrednio w walki na wschodzie, ale jednocześnie także jego działalność pisarska koncentrowała się na losach rodaków właśnie z tych kresowych stron. I tutaj ostra taka diagnoza Mackiewicza, który uważał, że wojna z bolszewikami była wręcz ze względu na kształt granicy i klęskę idei federalistycznej przegrana. I punktowi widzenia z kolei, dlatego skupiam się teraz na powieści Stanisława Rembeka, ponieważ u niego znajdziemy tą perspektywę żołnierzy z głębi Polski, czy Kresów zachodnich, można tutaj też podczepić ich pod tą kategorię. Ale jeszcze słówko, dlaczego akurat Rembek i Mackiewicz są tutaj najwybitniejsi z tych literackich świadectw wojny 20 roku. Przede wszystkim wspomniana wcześniej proza Małaczewskiego będzie stanowiła ciekawy obiekt dla historyka literatury chcącego badać fantazmaty z okresu tamtej wojny. Natomiast Wańkowicz będzie pozostawał wciąż
w obrębie narracji wywodzących się z tradycji sienkiewiczowskich, a i dopiero Rembek, ponieważ jego powieść jest wcześniejsza od utworu Mackiewicza o jakieś ćwierć wieku, pokazywał wojnę w nowym stylu, w literaturze polskiej sposób. Jak pisał Tomasz Burek, Rembek jest batalistą w nowoczesnym stylu, odrzucającym wszystkie malownicze efekty bitwy i romantyczne symbole walki. I choć zdarzają się w powieści fragmenty, gdzie stare przeświadczenia dotyczące wojny, wiary w Boga czy rycerskiej bohaterskości dochodzą do głosu w rozmyślaniach głównych bohaterów, Boga czy rycerskiej bohaterskości dochodzą do głosu w rozmyślaniach głównych bohaterów. To nie przylegają one do ponurych realiów, co tworzy swoisty kontrast, dzięki któremu obcujemy z rzeczywistością groźną i zdającą się nie mieć sensu. Pisarza interesowała codzienność znajdujących się na froncie żołnierzy. W polu opowiada dzieje zagłady kompanii wchodzącej w skład 10. Dywizji Piechoty pod dowództwem generała Żeligowskiego w lipcu 1920 roku, tej samej, która już za miesiąc odbije z rąk Armii Czerwonej Radzymi. Z ponad 60 żołnierzy opisywanej kompanii nie ocaleje nikt. Najważniejszą rzeczą, którą udało się Rembekowi uchwycić, to portret kompanii jako zbiorowości oraz nastroje, w którym zbiorowość się poddaje, rozchwiana pod wpływem wydarzeń na froncie, ale i szerzących się irracjonalnych lęków i przesądów. Żołnierze zaczynają wierzyć, że wisi nad nimi fatum związane ze śmiercią jednego z doświadczonych żołnierzy, kaprala Górnego. Inercję oddziału obserwujemy z punktu widzenia oficera, podporucznika Paprosińskiego. Rembek naszkicował też portrety indywidualne oficerów, podoficerów i niektórych szeregowych służących kompanii. Tu każdy zna nazwisko towarzyszy broni, dlatego śmierć każdego żołnierza dotyka bohaterów osobiście. Każdy też ma swoją biografię przyniesioną z domu, część z nich ujawniana jest przez narratora. Zróżnicowanie żołnierzy przebiega na kilku poziomach: statusu społecznego przed przyjściem do wojska, stopnia wojskowego, bojowego doświadczenia i przynależności do formacji, co nieraz budzi antagonizmy, obiecująca szybką karierę. Przeszłość legionowa konfrontowana jest z doświadczeniami oficerów z armii zaborczych. Armia polska nie stanowi więc w tej prozie monolitu. Tak jak różne są losy żołnierzy, tak jej zewnętrzny wygląd także odzwierciedla to zróżnicowanie. Z łatwością rozróżniano na odległość poszczególne oddziały, nawet kompanie, bowiem różniły się niejednokrotnie pomiędzy sobą barwami i formą umundurowania. Obok szarych kurtek z pokrzyw ludzkiego wyrobu zieleniały niemieckie i wehrmachtowe. Obok żółtych fręczów angielskich czy oliwkowych koszulek amerykańskich błękitniałe mundury, jakie nosili żołnierze polscy we Francji. Podobnie jeśli chodziło o nakrycia głów. Szare maciejówki widniały wśród zadzierzystych rogatywek poznańskich, miękkich i bezdaszków błazeńskich czapeczek halerczyków, maleńkich pierożków amerykańskich. Falowały zielonawe i niebieskie hełmy koalicyjne obok ciemnych, baniastych saganów pruskich. Gdzieniegdzie ukazywały się już pretensjonalne czapy oficerskie ostatniej mody z białymi zasienkami na krzyż. I prawdopodobnie nie chodzi w cytowanym fragmencie o kronikarską drobiazgowość, mającą stworzyć wrażenie realizmu opisu przemarszu polskich wojsk. To zewnętrzne zróżnicowanie unaocznia przecież wewnętrzne podziały istniejące w armii. Areną zbagań z bolszewikami są rozległe i słabo zaludnione ziemie białoruskie i litewskie. Jednocześnie jest to teren silnie naznaczony wcześniej przez wojnę światową. Na jej wysokim, zalesionym brzegu wiły się stare okopy niemieckie. Były to ciągnące się w różnych kierunkach potężne rowy z dziwacznymi załamaniami, schronami, chodnikami. Wszystko to już po części rozmyły deszcze. Zarosły krzaki i trawa, porył zwierz leśny. Mimo to zajmująca je obecnie garstka czuła się onieśmielona tym dziedzictwem olbrzymów, które jej przypadło w udziale. Było to już przecie 5 lat temu, jak w tych samych miejscach walczyły żelazne legiony dobrze odżywionych, świetnie zaopatrzonych i zawsze zwycięskich wojsk. Ludzkość od tego czasu zmarniała i znikczemiała. Na miejscu ludnych i bogatych krain pozostały lasy krzyżów cmentarnych i poryte granatami pola. Zniknęły trony, zmieniły się rządy, powstały nowe narody, tylko wojna trwała niezmiennie, choć ci, którzy ją rozpoczęli, zniknęli już z widowni dziejowej. Teraz oto wchodzili do ich opustoszałych siedzib ich spadkobiercy, bosi, obdarci i głodni, aby walczyć z armią. Dysproporcja między wschodem i zachodem odrodzonego państwa polskiego była dodatkowo pogłębiona później przez geograficzne umiejscowienie wojennych zniszczeń z lat 1915-1918, które odcisnęły się piętnem na krajobrazie wschodniej części kraju. Z czysto militarnego punktu widzenia
Siły i środki użyte przez Polaków i bolszewików na froncie nie mogły się równać z siłą armii zaborczych, które stały się tutaj kilka lat wcześniej. Tym samym przeszłość poddana zostaje mityzacji, a tym marniej prezentuje się teraźniejszość. W ciągu kilku lat zawalił się stary porządek świata, a nowy się jeszcze nie umocnił, pozostał chwiejny, niedookreślony. Co mogło wobec tego dziać się w głowach żołnierzy? Mogło ich ogarniać zwątpienie, czy Polska, o którą walczą, będzie się w stanie utrzymać, czy nie zniknie, nie okaże się bytem fantomowym, jak podczas narodowych powstań XIX wieku. Taka groźba wciąż istniała, dlatego widmo klęski tak podkopywało morale polskich żołnierzy. W dalszych fragmentach powieści wyglądają coraz gorzej, a dezorganizacja, rozkład armii się pogłębia. Rembek zamknął swoją akcję swojej powieści w lipcu, czyli w chwili najgorszej klęski, jeszcze przed Bitwą Warszawską. I dlatego proza ta mieści się na przeciwległym biegunie do Sienkiewiczowskiego pisania ku pokrzepieniu serc. I tutaj już zmierzam powoli do końca, wracam do naszych pułków pomorskich. Nie wszystkie jednak oddziały były w rozsypce. Swoją wartość bojową zachowały m.in. pułki pomorskie, które w sierpniu 1920 roku wystąpiły po raz pierwszy, wszystkie obok siebie w 16. Dywizji Piechoty. Oprócz pułku starogardzkiego i kaszubskiego w jej skład wchodziły także pułki toruński i grudziącki. Wzięły one wszystkie w ofensywie z Nadwieprza. W tym czasie odwiedził je sam Piłsudski. I tak odnotował to w historii starogardzkiego pułku Ludwik Proskórnicki. Naczelny wódz, objeżdżając front 4. Armii dnia 14 sierpnia, odwiedził również nasz pułk. Z jego słów, a zwłaszcza dopytywania się o stan obuwia, można było wnioskować, iż pułk w najbliższych dniach oczekują długie przemarsze. Po dwugodzinnym pobycie przy dowództwie pułku odjechał na przegląd sąsiednich odcinków. Po raz pierwszy oglądał i witał pułk swego wodza w najcięższej chwili dziejowej państwa. Marszałek w swojej książce Rok 1920, będącą odpowiedzią na książkę dowódcy, którego pokonał pod Warszawą, czyli Michaiła Tuchaczewskiego, tak opisał przegląd wojsk przed decydującą ofensywą. Oprócz tego zaobserwowałem niesłychane wprost braki w ekwipowaniu i umundurowaniu żołnierzy. Takich dziadów, jakich nazywałem dotąd w ciągu całej wojny, nie widziałem. W 21. Dywizji prawie połowa ludzi defilowała przede mną w fileju boso. Przypomniałem sobie, ile to razy, ilu moich podwładnych w ciągu wojny przypisywało porażki, które ponieśli niczemu innemu jak złemu wyekwipowaniu żołnierza. Natomiast z pewną przykrością myślałem także, że wszystkie zapasy, a przynajmniej ich większość, zostały wydane na wojska, którym nie przeznaczałem rozstrzygającej w wojnie roli. I choć morale żołnierzy pozytywnie zaskoczyło Piłsudskiego, to widząc swoje obdarte wojsko, to właśnie przyszło mu do głowy słowo dziadostwo. Czy rzeczywiście polscy żołnierze walczyli boso? Autor historii pułku kaszubskiego tak wyjaśnia kwestię obuwia. Obuwie wyrabiane w kraju było na ogół słabe i szybko się niszczyło. Skóry krajowe wskutek zniszczenia garbarni przez wojnę były źle wyprawiane. Zaś obuwie amerykańskie przeważnie nie nadawało się do użytku wskutek niskiego podbicia. To też często zdarzało się widzieć żołnierzy maszerujących na bosaka z nowiutkimi Amerykanami w plecaku. Piłsudski martwił się stanem obuwia żołnierzy, gdyż powodzenie całej operacji zależało od szybkości przemieszczania się. Każdy, kto odbywał wielodniowe marsze, wie, jak ważne jest dobranie właściwej pary obuwia, bo po kilku dniach maszerowania w niedopasowanych butach powstają straszne odciski, rany na stopach, ból zasił uniemożliwia szybki marsz. W czasie kampanii 1920 roku żołnierze pułków pomorskich niejednokrotnie pokonywali ogromne przestrzenie piechotą w krótkim czasie. Jak wspomina generał Jarnuszkiewicz, zdarzały się mordercze przemarsze nieraz po 65 km dziennie polskimi bezdrożami. I mimo tych braków w ekwipowaniu, biorąca udział w ofensywie z Nadwieprza, dywizja pomorska spełniła swoje zadania, weszła głęboko na tyły wroga, odcinając armię Tuchaczewskiego od źródeł zaopatrzenia. Zwycięska do tego momentu i prąca do przodu Armia Czerwona załamała się w ciągu kilku dni. Męstwem i nogami piechura polskiego musimy wygrać tę bitwę, napisał generał Rozwadowski w rozkazie, który rozpoczynał ofensywę z Nadwieprza. I całkiem dosłownie nogami szarej piechoty Bitwa Warszawska, a w ślad za nią cała kampania
1920 roku została wygrana. Dziękuję Państwu za uwagę.